Potengera ripoti limene limafotokoza kunena kuti anthu oposera 4 miliyoni akufunika thandizo la chakudya la msangamsanga kuchoka mwezi wa Oktoba chaka cha 2025 kukathira mwezi wa Machi chaka cha 2026. Ambiri tikutsatira bwino response ya boma mene inapangira pajana zafotokoza kuti amathamanga kuyesa kupeza ndalama kuti akapeze chakudya ndi cholinga choti anthu amenewo athandizike potengera ndi mene situation inalili pa ground. Nde tinaona kuti nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anathamanga kupeza ndithu ndalama zimenezo kuzera mthandizo limene Michael komanso mabungwe osiyanasiyana amene amathandiza Malawi pa nkhani zachuma anazapeza zoti apanga pledge kuti athandize dziko la Malawi. Tinaona kuti World Bank inapereka ndalama yakwana 45 million US dollars, kunalinso dziko la China linazapereka 3 million US dollars, kenako kulika bungwe linake limene maziwa kuti IFED nayonso ndithu inapereka 3 million US dollars. Ndi ndalama zimenezi atazisonkhanisa pamodzi tinaona kuti mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Mutharika analumikizana ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia Hichilema Hakainde makankhani okhuzana kuti dziko la Malawi ligule chakudya kumeneko ku dziko la Zambia. Pokambirana zinaoneka kuti zinthu zimenezo zinatheka. Chimanga chinagulidwa chokwana 200,000 metric tons chimene chinayamba kuchoka dziko la Zambia kufika ku dziko la Malawi. Ku Malawi so chinayamba ndithu kupangidwa dispatched kuzera ku nthambi ya boma ija imadziwika kuti Dodma. Komano potengera ndi mene situation inalili tinaona kuti mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Mutharika anapanga declare maboma amene amati kumene koko ndikuti kwakhuzidwa kwambiri ndi vuto limene la njala. Potengera ndi mene anazafotokozera ankanena kuti maboma 11 ndi amene akhuzidwa kwambiri ndi vuto limene la njala. Maboma amenewo ndochoka chigawo chakumwera, chigawo chapakati ndi kumene anapanga point kwambiri kuti kumene koko kufunika thandizo la chakudya mwansangamsanga. Komabe ngakhale zinali chonchi ambiri amaoneka kuti sanakhutire ndi mene selection ya maboma amenewo inaendera. Tinaona kuti ena amapanga dispute kuti maboma ena ngati akuchigawo chakumpoto anawonso akukhuzidwa ndi vuto limene la njala. Komanso ena mwa maboma a chigawo chapakati ena amene anasiyidwa pa ndandanda amenewo ndi kuti no kumene konso anthu akuvutika ndi njala. Ndi boma likuyenera kuganizira bwinobwino. Enanso ankazalosa chala boma kunena kuti selection ya maboma amenewo anachita mokondera, amachita ngati kukondera chigawo chakumwera choncho potengera kuti leadership imene ikutumikira dziko la Malawi padakali panopa imaoneka kuti base yake kwambiri ndi chigawo chakumwera. Nimene ena amakadzudzulira boma mu nthawi imeneyo. Ndipo satira zimezi tinaona kuti office ya president ndi cabinet kwatuluka chikalata chimenecho amene wasayinira ndi mlembi wamkulu kumeneko kapena kunena kuti chief secretary amene watu ndi Justin Saidi. Ndi chikalata chimenecho akunena zona kuti mtsogoleri wa dziko atakhala pasi kuunikira bwinobwino anaona zona kuti si maboma okhawo amene anapangidwa declare kuti ali in state of emergency akuyeneka kupanga adi maboma ena. Ndi kalata imeneyo imene mukuiona ikuzungulira pa screen panopo ikufotokoza kuti atakuunikira bwinobwino apanga adi maboma ena ndi kuti aonjezera maboma ena ndi akaphatikiza mtoto maboma onse amene akupangidwa affected ndi vuto limene lakusowa kwa chakudya ndi kuti maboma onse akwana 28. Ndi kuti maboma amenewo akuphatikizapo a chigawo chapakati komanso ku chigawo chakumpoto. Ndi kuti kumpoto kumeneko taona kuti pamenepo pali Stepo, pali Karonga, pali Chitipa, pali Mzimba, pali Rumpi. Titha kusimikiza kuti almost maboma onse akuchigawo chakumpoto ndi kuti ali pa ndandanda kuti apange benefit kuthandizo la chakudya limene boma lingagawe makaposatira kuti vuto limene la njala lapanga affect maboma ambiri ku dziko la Malawi. So ndi mmene zilili pamenepo zikuthandiza zonena kuti ndi kuti boma so aganizira bwinobwino njira zoti aonjezere thandizo la chakudya maka limene akuyenera kugula. Potengera kuti 200,000 metric tons imeneyo ankapanga target anthu okwana chiwerengero chimene anali nacho mu nthawi imeneyo pamene amagula chakudya chimenecho. Zimenezi ndi zimene zimafunikira mwa usogoleri kuti anthu akamadandaula kuti pali zakuti usogoleri umafunikira kuti uziunikira madandaulo anthu amenewo ndi kupangapo act. Chifukwa potengera anthu amene amavota anavota mu nyinji kuchoka mu zigawo zonse, chigawo chapakati, chigawo chakumwera komanso chigawo chakumpoto. Ambiri anavotera chipani chimene chikulamula padakali panopa cha Democratic Progressive Party. Ndipo usogoleri umene wakhala kunena kuti
kuvoteredwa anavoteredwa ndi anthu azigawo zonse ndi ziganizo zimene azichita azipanga mokomera anthu ochoka mbali zonse za dziko la Malawi. Komano potengera ndi kalatayo mmene imamaliza kunena kuti boma lapanga njira yonena kuti maboma amene atchulidwa kuti kuli vuto la njala amenetu apanga declare kuti kuli state of emergency akuyeneka zoti apange njira kuti kumeneko kupangidwe ulimi umenewo ndi kuti ukhala othirira ndi kuti anthu makakamaliza kulima ulimi wa mvula ndi kuti azapanganso ulimi othirira kuti anthu azakhale ndi chakudya chokwanira. Zimenezi ndi zimene zimafunikira kuti ngati usogoleri azikhala ndi maplani kuti mavuto ngati amenewa ma solutions yake azikhala otani, osati kumangodalira kuti pali mathandizo amene azichokera kwa anthu osiyanasiyana ka mabungwe osiyanasiyana kuthandiza ayi. Pazikhala ma permanent solutions pofuna kuthana ndi mavuto ngati amenewa. Nkutheka tomwe maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokozera kuti ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko kumene kwatuka chikalata chimene akunena kuti apanga extend maboma ena amene akhuzidwa ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Maboma amenewo onse kuphatikiza pa maboma 11 amene anapanga declare poyamba ndi kuti mtoto akwana maboma 28. Ngati maganizo amenewo muli nawo mutha kutifotokozera comment section, koma mulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.